Sarap? Ha? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Give Lana. Give Nonoy. Give Nonoy. Give Nonoy ice cream. Give mo. Give mo. Sarap daw eh. Wawa naman, wala siya ice cream. Give Lana. Come on. Give Kalel. Give Nonoy ice cream. Give mo siya, bilis. Give mo. Give mo. Kunin niya ni Give Nonoy. Give. Subo mo, subo. Subo, subo. Subo mo to, baby, oh. Subo mo yung baby. Eh, subo niya, baby, ice cream. Subo mo. Subo mo. Wait lang ah! Nonoy! Baby! Oh, sige, subo mo yung baby, bilis. Subo mo yung baby. Kukunin ng baby yung ice cream. Give mo konti, anak. Subo mo. Yan, ganyan. Subo mo. Subo mo pa. Siya nag-bumipin doon tayo music kami wali. Subo mo. Para hindi ka kunin Nonoy. Kawawa si Nonoy. Iniiwan. Gusto ka kuwawa. Parang tunay na baby, hindi ka nagsasalita dyan. Ay, lagyan mo ka Len. May pick-up line siya sa ito. May pick-up line ka. Sino ba kumuha dito? Sarap. Nas, nas. Kalel. Okay na kahit tahimik ka. Sarap. Ha? Ha? Sarap. Meron ba bang pick-up line para dito kay Kali? Ayun, kay Kali. Ayaw mo yan.